Adam le Eva pen Pasian in a bawl in relationship dinmun maw, ahih kei leh married a a bawl? A zenzen in relationship ciang ahih leh bang hunin kiteng uh? Hih tawh kisai Lai Siangtho hong genna tawmkhat en to phot ding hang a, tua khit teh, a kingai phot uh maw, ahih kei leh a kitengsa, a kibawl maw, ahih kei a kiteng pah uh cih tua a huamin a en to ding hi hang. Piansakna tawh kisai Piancil a lian 1na le a lian 2na ah kimu thei a, a diakdiakin ah Piancil a lian 1na ah a huampi in ah hong i ci genin, Piancil a lian 2na ah tua sung pan Piancil a lian 1na sungah te a neng a tawng zaw deuh in ah genhuai teng hong gen to kik hi. Tua hi in Piancil a lian 1 a neu 26na ah Pasian in ah eima lim le mel sunin mi bawl ni ci uh hi. Tua khit ciangin ah a neu 27na ah mihing hong bawl takpi hi. Mihing hong bawl in ah ama lim le mel sunin mihing bawl in, ama lim le mel sunin mi bawl a, numei le pasal, ahih kei pasal le numei bawl hi ci. Tua hi in pasal le numei a nih uh a a kigawm pen Pasian lim le mel a sun hi ci hi tengah mu thei hi hang. In tua teng hong gen khit teh, a neu 31, Piancil a lian 1 neu 31na, a ni guk ni bei ta ci maw. In tua mihing a bawlna tawh kisai Piancil a lian 2na ah a kician zaw deuh in ah hong gen suk hi. A neu 7na en suk le hang. Topa Pasian in leivui panin mi bawl a, a nak panin ah nuntakna humuam in mi a piang hi, ahih kei mihing in ah a hong om hi ci-in ah gen hi. Tua hi in Pasian a tung in ah leivui, leitang panin ah leivui la, lom, bawl, tua ciangin ah a dang teng a cin khit teh humuam, tua khit ciang mi a hong suak hi ci hi tengah mu thei hi hang. In tua mi a hong suak masa pen, hoh ci, mi a hong suak pen Adam hi a, amah kia bangtan lian hiam thei khang, zing tungah kibawl in nitak ciang Eva bawl hiam, ahih kei leh amah a kibawl zawh nai nih nai thum khit teh Eva kibawl hiam thei lian lo hi hang. Ahi zong amah kibawl. Tua khit ciang Pasian a et cianga mihing, tua mipa ci ni, amah guak om ding hoih sa lo ci. A tang om ding hoih sa lo. Tua ahih manin ah a lawm ding lah ahi, a huh ding lah ahi, numei bawl ding ci-in ah, Pasian tua a cih khit teh Adam ihmusak, tua a ihmut laitak, a ihmut sip mahmah laitak a a nak guh khat la in tua bulphuh a numei hong bawl. Tua ciangin ah tua numei a bawl khit teh Adam zong bang hun hong khang lo hiam bel thei lo, hong khang lo. Tua khit ciangin ah Pasian in ah tua numei Adam kiang hong paipih hi. Hong paipih ciang Adam in en a, tua khit teh bang ci hiam cih leh, ka guh ka tang taktak lah na hi mawk a, ka si ka sa lah na hi mawk a, tua ahih ciangin nang pen pasal pan a kibawl na hih manin ah, numei kong ci ding hi ci, numei ci-in ah sam hi. Tua khit teh nuai bang ci, hih thu hangin ah pasal in ah a nu a pa nusia in ah a zi bel ding a cih hong gen suk pah a, tua khit teh amau tegel nih hi nawn lo in ah khat hi ding cih tua hong gen suk pah hi. Tua hi in tua bilbial teng en pha kik lehang, hih tengah dotna tawh en lehang, Adam le Eva Pasian in a bawl in, relationship dinmun maw ci. A kitengsa a bel bawl lo hi. Tua bel i theih ding thupi. Ahi hang, a relationship nei kei, tulai dan a kingai phot uh in ah, ni bangzah hiam khat kingaih khit ciang maw kiteng cih zong bel hi tuan lo hi. Eve a ding a nung, Eve pen naupang ngei lo, naungek ngei lo, nungak no ngei lo, a kibawl phet a nungakpi hi pah. Tua zah khat a Adam zong naupang ngei lo, tangvalpi hi pah, ci mai ni, tangval hi pah. In a kibawl cil lian vua, khat pen tangval, khat pen nungak hi pah. Ahi hang den a gen mah bangah a kitengsa a kibawl hi lo. Ahi hang a langkhat lamah a kiteng nai lo i te bangtan kingai uh tam cih tawh kisai ahih leh, kingai phot ta dih uh in, kizuizui in a, kikawikawi in a, balte pang khawng a cih dante pawl hi lo. Adam amah kia hi phot, tua cianga ihmu, a nak guh kila, mihing kibawl, amah khang lo, tua khit ciang tua a kibawl numei pen ama kiangah, mihing pen ama kiang kipaipih, aman min phuak numei ci. Tua khit teh hong kiteng pah uh ci mai ni. In if a dingin ah ci lehang, hoih nungak, a nungak sa piang hi in ah, naupang man lo, sawtvei nungak man lo, pasal a muh phet leh a pasal nei hi pah ziau suak ve maw. A dan a dinga zong numei a muh phet ma a zi nei hong suak hi. Tua hi in tua bilbel teng en kik lehang, relationship dinmun cih bel hi lo. Kingai ta dih cih bel om lo, kimu phet a kiteng. Ahi hanga, a kitengsa a kibawl zong hi tuan lo uh. In tua hi in ah Pasian ngiat in Eve hong bawl in, tua khit ciang amante Adam kiangah hong paipih ngiat, hong puak ngiat maw. Tun tuni hun in, tu hun ciangin ah Pasian in tua dan a na hong sem nawn lo a, ahi zong Pasian in ah, ama tang dingin numei a pa maw, ahih kei leh a pa om nawn kei leh a pa tang a ding thei ding khat, tua in ah pasal kiangah hong paipih ngiat, hong puak ngiat hi. Tua pen hih Lai Siangtho mah a kibulphuh ahi hi. Tua hi in ah pasal kiangah hong kibulphuh, pasal kiangah hong tun ciangah pasal in, ka guh ka tang lah na hi a, ka si ka sa taktak lah na hi a ci-in amau tegel pum khat suak uh. Tua hi in relationship dinmun maw hi lo. Married a kibawl maw hi tuan lo. A kiteng nai lo. Ahi hang relationship sawtveipi a nei kha hi tuan lo. Kimu phet a kiteng uh hi. Tua panin ah Pasian in ah innkuan hong lamsuk hi ci-in ah hih teng tawh a dawng hi ni. I tan ciat ding Topa in hong hisak ta hen.